Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dahsyat petani porang Indonesia. Kita ambil video di sore hari ini. Tema kita hari ini adalah bagaimana cara memproses porang itu di musim hujan, ya, mengeringkan porang di musim hujan. Itu bagaimana caranya? Yuk kita lihat ke lokasi. Ya, ini lokasi kami, kawan. Di musim hujan kita masih terus produksi, dan nanti gimana caranya untuk biar tidak jamur. Biasanya kalau musim hujan itu rentan dengan jamur, ya, rentan dengan jamur, kemudian mengeringkan itu lama, ya. Kita masih pakai proses penjemuran manual, ya, penjemuran manual. Ya, hasil prosesnya seperti ini, kawan. Ini hasil porangnya masih tetap putih, ya, masih tetap putih, tidak berjamur, ya, masih tetap putih, tidak berjamur. Dan bagaimana cara agar terhindar dari hujan dan cepat kering, ya. Ini proses pengepakan. Ini di depan saya adalah tempat menjemur porang, ya, tempat menjemur porang. Dan untuk terhindar dari sinar bukan sinar matahari, tapi untuk terhindar dari hujan dan porangnya tetap terjaga tidak kena jamur, ini caranya seperti ini, kawan. Ya, porang kita taruh di atas ayaan pasir, kemudian setelah 1 hari kita taruh di ayakan pasir, kemudian baru sorenya kita tutup, kemudian besoknya kita angkat plastiknya itu cuma 1 kali, kemudian habis itu ditutup lagi selama sekitar 3-4 hari, udah diturunkan di layar tadi, itu 1 hari sudah kering, ya. Jadi penali di tali kanan kiri setelah ditutup, cuma talinya menggunakan ini seperti ini, ya. Setelah urutannya, setelah kita iris pakai mesin maupun manual, kita tata di atas ayaan pasir, ya, ayaan pasir, kemudian 1 hari kita tutup dengan plastik di tali kanan kiri. Terus besoknya kita angkat plastiknya biar embun-embunnya itu keluar. Setelah itu ditutup lagi selama 3-4 hari. Habis itu diturunkan di layar, itu posisi udah kering, 1 hari kering, ya. Itu untuk cuaca yang kayak gini. Beda dengan ketika kita menjemur di musim kemarau, ya. Musim kemarau beda lagi. Jadi intinya kalau udah tertutup plastik kayak gini, ini bisa terhindar dari hujan. Jadi ayaan pasir kita bisa beli di toko-toko besi, ya, bisa beli toko-toko besi.
Kemudian kita pilih yang pakai cat. Ada dua itu jenisnya, ada yang tidak pakai cat dan ada yang tidak pakai cat. Kita pilih yang pakai cat ya, itu biar awet. Kayakan pasir seperti ini, kita cuma pakai bambu ya, itu lebih bagus sih kita pakai paralon kawan, PPC bukan paralon, PPC ya. Itu PPC kita isi dengan besi, kemudian kita isi dengan adukan pasir dan semen ya. Untuk caranya gimana nanti kita buat videonya juga ya. Ini ada peluasan lahan di samping sana ya, sekitar 1 hektaran ya. Ya ini kawan ya, kita lihat ya, ini uapan air ya, uapan air ini tadi pagi diiris, kemudian langsung sore ini ditutup ya, pagi diiris, sore ditutup ya. Setelah ditutup dia akan keluar uapan air seperti ini. Nah, kemudian besok pagi dibuka cuma sebentar, kemudian ditutup lagi 3 hari baru diturunkan di layar. Itu sudah posisi sudah 1 hari udah kering, jadi aman. Jadi selama 3 hari ditutup tanpa dibuka itu masih posisi aman ya, tidak kena jamur. Karena apa? Sirkulasi udara mulai bawah, melalui bawah tadi bisa ada angin bisa masuk, jadi aman, tidak ada angin tadi, jadi bisa membantu proses pengeringan juga. Jadi sekali lagi ya, dari urutannya mulai dari proses pengirisan, habis diiris melalui manual ataupun mesin, kemudian ditaruh di ayakan pasir ya, jangan bertumpuk ya, nggak boleh bertumpuk di ayakan pasir seperti ini. Kemudian sore kita tutup, kemudian besok pagi baru kita buka ya, untuk menghilangkan uap air tadi sekitar 3-4 jam. Kemudian kita tutup lagi, menunggu sampai 3 hari baru dibuka semua, langsung diturunkan di layar. Itu udah posisi 1 hari udah kering. Jadi beginilah cara untuk mengeringkan di waktu musim hujan ya. Ini adalah cara saya untuk mengeringkan di musim hujan. Kalau bertumpuk gimana? Kalau bertumpuk tidak boleh, karena kalau bertumpuk itu nanti akan terjadi jamur. Ya demikian kawan, cara memproses porang kering di waktu musim hujan ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan sekali lagi ada 2 opsi pilihan, Anda bisa mengirim di pabrik atau pengiris itu berupa gelondong. Dan opsi yang kedua adalah mengiris. Jadi mengiris sendiri untungnya juga dapat. Ya sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dahsyat petani porang Indonesia.